Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom, selamat pagi kepada semua jemaah. Mari kita bertemu lagi dalam persekutuan pagi ini. Tuhan Yesus mengingatkan, mengucap syukur dalam segala hal. Marilah kita berterima kasih kepadanya melalui pujian. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Bapa di surga, kami bersyukur pada pagi ini karena Tuhan telah memimpin menyertai kami hingga kami saat ini dapat melalui saluran bangkit untuk bersekutu, memuji dan membesarkan nama Tuhan. Bapa di surga, saat ini kami mendengar firman-Mu, tolong kami Tuhan supaya kami mendengar dengan baik dan berkati hamba-Mu yang akan menemburkan firman-Mu. Kami serahkan masa ini ke dalam tangan kasih-Mu Tuhan. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur Tuhan. Kami menjemput Reverend Susanti untuk menyaksikan firman Tuhan. Terima kasih pemimpin. Shalom semua saudari, bertemu lagi kita dalam renungan pada pagi hari ini. Mari kita sama-sama merenungkan firman Tuhan dalam 1 Samuel bab 16
ayat 1 sampai ayat 13. Saya baca untuk kita semua. Kemudian Tuhan berfirman kepada Samuel, "Berapa lama lagi engkau bersedih hati karena Saul? Aku sudah menolak dia sebagai raja Israel. Sekarang bawalah minyak zaitun dan pergilah ke Bethlehem kepada seorang yang bernama Isai. Karena aku sudah memilih seorang daripada anaknya untuk menjadi raja." Samuel bertanya, "Bagaimana mungkin aku berbuat demikian? Jika Raja Saul mendengar hal ini, tentu baginda akan membunuh aku." Tuhan menjawab, "Bawalah seekor anak lembu dan katakanlah bahwa engkau ke sana untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan. Jemputlah Isai ke upacara mempersembahkan korban itu. Aku akan memberitahu engkau apa yang harus engkau lakukan. Orang yang aku tunjukkan kepadamu harus engkau lantik menjadi raja." Samuel melakukan apa yang difirmankan Tuhan kepadanya. Dia pergi ke Bethlehem dan para pemimpin kota itu datang menyambutnya dengan gemetar ketakutan. Mereka bertanya, "Adakah lawatan Tuhan membawa kesejahteraan?" "Iya," jawab Samuel. "Saya datang untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan. Sucikanlah diri kamu dan ikutlah saya." Dia juga menyuruh Isai dan anak-anaknya menyucikan diri dan menjemput mereka ke upacara mempersembahkan korban. Apabila mereka sudah berkumpul, Samuel nampak Eliab, anak Isai. Dia berfikir, orang yang berdiri di hadapan Tuhan ini tentulah orang yang dipilihnya. Tetapi Tuhan berfirman kepada Samuel, "Jangan perhatikan tinggi badannya atau kaca rupanya. Bukan itu yang aku kehendaki. Aku tidak menilai orang seperti cara manusia menilai orang. Manusia melihat rupa, tetapi aku melihat hati." Selepas itu Isai memanggil anaknya Abinabat, lalu menyuruh dia menghadap Samuel. Tetapi Samuel berkata, dia juga tidak dipilih oleh Tuhan. Kemudian Isai menyuruh Syama menghadap. Samuel berkata, dia juga tidak dipilih oleh Tuhan. Demikianlah Isai menyuruh 7 orang anaknya menghadap Samuel. Tetapi Samuel berkata, tidak seorang pun antara mereka yang dipilih oleh Tuhan. Kemudian Samuel bertanya kepada Isai, "Hanya inikah anak lelakimu?" Isai menjawab, "Masih ada seorang lagi yang bongsu, tetapi dia sedang mengembalakan domba." Samuel berkata, "Suruhlah orang memanggil dia, karena kita tidak akan makan bersama-sama sebelum dia datang." Oleh itu Isai menyuruh orang memanggil anak bongsunya. Ternyata dia seorang pemuda yang kacak, sehat dan matanya bersinar. Tuhan berfirman kepada Samuel, "Inilah orangnya, lantiklah dia." Samuel mengambil minyak zaitun lalu melantik Daud dengan melumuri kepala Daud dengan minyak di hadapan semua abang Daud. Ketika itu juga roh Tuhan menguasai Daud dan menyertai dia sejak hari itu. Kemudian Samuel pulang ke Rama. Saudara-saudari, pernahkah Anda menghadiri sesi temu duga untuk menyertai ataupun untuk pergi bekerja di sebuah company, syarikat? Selalunya dalam sesi temu duga pihak majikan akan menjelaskan apakah kriteria yang dicari, yang diperlukan oleh syarikat mereka. Dalam teks ini kita melihat bagaimana pula dengan Tuhan, apa yang Tuhan cari. Kita membaca sesi temu duga dalam 1 Samuel bab 16 ayat 1 sampai 13 tadi, di mana Nabi Samuel diberikan tugas untuk mencari dan melantik raja Israel. Dan Tuhan memberi Samuel kriteria yang perlu dicari, yaitu manusia melihat rupa, tetapi aku melihat hati. 7 calon yang menjalani temu duga, yaitu abang-abang Daud, tetapi semuanya ditolak. Bagaimana pula, walau bagaimanapun calon yang ke-8 ini, yaitu Daud sebagai anak bongsu Isai, yang merupakan orang yang paling tidak menepati standar, yang menjaga domba. Dari segi pencapaiannya tidak mencapai standar, akhirnya dialah yang dipilih menjadi raja. Dia lulus dan memenuhi satu kriteria yang dicari oleh Tuhan, yaitu dalam Kisah Para Rasul bab 13 ayat 11 yang mengatakan, "Aku mendapati Daud anak Isai, seorang yang menyenangkan hatiku. Dia orang yang akan melakukan kehendakku." Walaupun kemahiran dan pencapaian seseorang, kepandaian dia adalah sangat penting untuk dipertimbangkan. Tetapi janganlah kita mengabaikan sifat-sifat yang lebih utama,
yaitu dari hatinya, kejujuran, ketulusan, keadilan, serta kerendahan hati. Inilah pengajaran yang penting untuk kita. Apabila kita ingin menjadi hamba Tuhan yang baik dan setia, kita mesti rindu untuk bertumbuh. Bukan hanya dari segi kemahiran dan pengetahuan, tetapi menjadi orang yang menyenangkan hati Tuhan. Sebagai soalan untuk kita renungkan, apakah maksudnya bagi Anda menyenangkan hati Tuhan? Dan hari ini sebelum Anda melangkah keluar untuk meneruskan apa yang kamu mau lakukan, apa yang kamu boleh lakukan untuk menyenangkan hati Tuhan hari ini? Mari kita berdoa. Tuhan, jadikanlah kami seperti Daud, orang yang menyenangkan hati Tuhan. Bantulah kami untuk melakukan segala kehendak-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Sampai di sini renungan kita. Tuhan Yesus memberkati. Jumpa lagi keesokan harinya.